À présent, belle Hippolyta, notre heure nuptiale avance à grands pas. 4 jours heureux vont apporter une lune nouvelle. Oh, mais comme elle me semble lente à décroître cette lune, comme elle retarde mes désirs, comme une belle-mère ou une veuve fait s'étioler le revenu d'un jeune homme. 4 jours seront vite engloutis dans la nuit, et 4 nuits feront vite passer le temps en rêve. Et alors la lune, pareil à un arc d'argent nouvellement tendu dans le ciel, contemplera la nuit de nos festivités. Va, Philostrate, excite la jeunesse d'Athènes à des divertissements, réveille l'esprit vif et alerte de la joie, renvoie la mélancolie aux funérailles. Cette compagne blafarde ne convient pas à notre fête. Hippolyta, je t'ai courtisé avec mon épée. J'ai conquis ton amour en te faisant violence. Mais je veux t'épouser sur une autre musique, dans le faste, la liesse et les réjouissances. Heureux soit aisé, notre duc renommé. Merci, mon bon léger. Quelle nouvelle de toi? Plein de dépit, hélas, je viens me plaindre de mon enfant, de ma fille, Hermia, avancée Démétrius. Mon noble seigneur, cet homme a mon consentement pour l'épouser, avancée Lysandre. Et celui-ci, mon gracieux duc, a ensorcelé le cœur de mon enfant. Toi, Lysandre, tu lui as donné des poèmes, tu as échangé des gages d'amour avec mon enfant, tu as, au clair de lune, sous sa fenêtre, chanté d'une voix doucereuse, des vers d'amour doucereux, et tu as séduit son imagination avec des bracelets de tes cheveux, des bagues, babioles et fanfreluches. Que dites-vous, Hermia? Réfléchissez, belle jeune fille. Pour vous, votre père doit être comme un dieu. C'est lui qui a modelé votre beauté. Lysandre aussi. En lui-même, oui. Mais en l'occurrence, comme il n'a pas l'agrément de votre père, l'autre doit être considéré comme plus digne. Je voudrais que mon père regarde avec mes yeux. C'est plutôt à vos yeux de regarder avec son jugement. J'implore votre grâce de me faire connaître ce qui peut m'arriver de pire si je refuse d'épouser Démétrius. Soit d'être mis à mort, soit d'abjurer pour toujours la société des hommes. Aussi, belle Hermia, interrogez vos désirs, sondez votre jeunesse, examinez bien votre sang, que celle qui s'étiolant sur son épine vierge croît, vit et meurt dans une solitude bénie. Je veux croître ainsi, vivre et mourir ainsi, mon seigneur, plutôt que de céder mon titre de vierge à l'autorité d'un seigneur au joint désirable, duquel mon âme ne consent pas à accorder la souveraineté. Prenez le temps de réfléchir. Et le jour de la nouvelle lune, qui doit sceller entre mon amour et moi un contrat éternel de vie commune, ce jour-là, préparez-vous à mourir pour désobéissance à la volonté de votre père, ou bien à épouser Démétrius comme il le désire, sur l'autel de Diane, à faire vœu à jamais d'austérité et de célibat. Laissez-vous fléchir, douce Hermia. Et toi, Lysandre, abandonne tes prétentions mal fondées devant mon droit manifeste.
Vous avez l'amour de son père, Démétrius. Laissez-moi celui d'Hermia. Épousez-le. Arrogant Lysandre! C'est vrai, il a mon amour. Et tout ce qu'il voudra, mon amour le lui cédera. Mais elle est à moi. Et tous les droits que j'ai sur elle, je les confère à Démétrius. Je suis mon seigneur d'aussi bon lignage que lui. J'ai autant de biens. Et mon amour est plus grand que le sien. Et Démétrius, je le soutiendrai en face à courtiser la fille de Nédar, Héléna. Et elle, 12 dames idolâtres, idolâtre dévotement, idolâtre à la folie. Cet homme dépravé et inconstant. Je dois avouer que je l'avais entendu dire. Et je songeais à en parler avec Démétrius. Il est trop absorbé par mes affaires. Mon esprit a oublié. Venez avec moi, Démétrius. Venez aussi aisé. Vous allez partir avec moi. Je vais vous faire en privé la leçon à tous deux. Par allégeance et par plaisir, nous vous suivons. Bien, bel amour. Pourquoi votre joue est-elle si pâle? Comment se fait-il que les roses y fanent si vite? Peut-être faute de pluie, que la tempête de mes yeux pourrait bien faire couler en abondance. Hélas, dans tout ce que j'ai pu apprendre, pu lire dans les contes ou dans l'histoire, l'amour véritable n'a jamais eu cours facile. Mais ou bien, c'était la différence de sang. Oh, contrariété! Être trop haut pour être assujetti à plus bas que soi? Ou bien la grève prenait mal à cause d'un écart d'âge. Oh malheur! Être trop vieux pour être engagé à plus jeune? Ou bien tout dépendait du choix des parents. Oh enfer! Choisir l'amour par les yeux d'un autre! Et s'il y avait affinité dans le choix, la guerre, la mort, la maladie assiégeaient l'amour, le rendant fugitif comme une ombre, éphémère comme un son, court comme un rêve. Alors, si les amants véritables ont toujours été contrariés, ce doit être un arrêt de la destinée. Apprenez donc la patience à notre épreuve. Sage conseil. Aussi écoute-moi, Hermia. J'ai une tante, veuve, une douairière. Sa maison est à 7 lieues d'Athènes. Là-bas, belle Hermia, je pourrais t'épouser. Demain soir, échappe-toi de la maison de ton père, je t'attendrai. Mon bon Lysandre, je te jure par l'arc le plus puissant de Cupidon, demain, fidèlement, je te retrouverai. Tiens ta promesse, amour. Tiens, voici venir, Héléna. Dieu garde la belle Héléna. Où allez-vous? Belle. Vous m'appelez Belle. Me retirez ce mot, Belle. Démétrius aime votre beauté. Oh, heureuse et belle. La maladie est contagieuse. Oh, si le charme l'était aussi, mais j'attraperai vos paroles, belle Hermia, avant d'être partie. Mon oreille attraperait votre voix. Mon œil votre œil. Ma langue attraperait la douce mélodie de votre langue. Si le monde était à moi, Démétrius accepté, le reste je vous le donnerai pour être en vous transfiguré. Oh, apprenez-moi comment vous regardez et avec quel art vous gouvernez le battement du cœur de Démétrius. Je fronce les sourcils, pourtant il m'aime toujours. Oh, si à mes sourires vos sourcils pouvaient enseigner ce tour. Je lui donne des malédictions, pourtant il me donne de l'amour. Oh, si mes prières pouvaient éveiller la même affection. Plus je le hais, plus il me poursuit. Plus je l'aime, plus il me hait. Sa folie, Héléna, n'est pas de ma faute. Oh, c'est seulement celle de votre beauté. Est-ce la faute de la mienne? Courage, il ne verra bientôt plus mon visage. Lysandre et moi voulons fuir cet endroit. Héléna, à vous nous allons dévoiler nos pensées. Demain soir, à l'heure qui a toujours caché la fuite des amants, par les portes d'Athènes, nous avons projeté de nous sauver. Et dans le bois où souvent vous et moi avions coutume de nous étendre sur des lits de pâles primes verts, vidant nos cœurs de leurs doux secrets, là, mon Lysandre et moi devons nous retrouver. Tiens parole, Lysandre, il faut priver nos yeux jusqu'à demain minuit, tu pars des amoureux. Je tiendrai parole, Hermia. Héléna, adieu. Que Démétrius vous idolâtre autant que vous l'idolâtrez. Comme certains sont plus heureux que d'autres. L'amour
ne voit pas avec les yeux, mais avec l'imagination. D'ailleurs, c'est en aveugle que non pas un Cupidon. Avant que Démétrius ait vu les yeux d'Hermia, comme grêle, il jurait qu'il était tout à moi. Quand cette grêle a éprouvé la chaleur des yeux d'Hermia, alors lui s'est dissous. Et les averses de serment ont fondu. Je vais lui révéler la fuite de la belle Hermia. Demain soir, il ira la traquer dans le bois. Et si de cette nouvelle, il va jusqu'à me remercier, de ma peine, je ne serai guère payée, mais je pourrais ainsi enrichir mon chagrin. Car à l'aller, comme au retour, je le verrai du moins. Vous feriez mieux de les appeler ensemble, l'un après l'autre, en suivant le papier. Voici le registre des noms de tous ceux qui ont été jugés dignes dans tout Athènes de jouer notre intermède devant le duc et la duchesse la nuit du jour de leurs noces. D'abord, mon bon Peter Quince. Queens. Dites de quoi traite la pièce, ensuite lisez le nom des acteurs, et comme ça, nous arriverons à quelque chose. Eh bien, notre pièce c'est la très lamentable comédie. Oh, et la très cruelle mort de Pyramide. Une très belle œuvre, je vous assure, et drôle. À présent, appelez les acteurs d'après le registre. Messieurs, écartez-vous. Répondez quand je vous appelle. Nick Bottom. Présent. Dites quel est mon rôle et poursuivez. Vous, Nick Bottom, vous êtes inscrit pour le rôle de Pyrame. Qu'est-ce que Pyrame? Un amoureux? Ou un tyran? Un amoureux qui se tue fort vaillamment par amour. Ça va demander des larmes pour jouer ça. Si je le fais, que le public fasse bien attention à ses yeux. Je vais gémir comme il faut. Pourtant, mon penchant, c'est plutôt les tyrans. Je pourrais jouer Hercule fameusement. Des fracassants rocs, des frissonnants chocs, briseront les blocs des portes des prisons et le Phibus, le char, au lointain, brillera, fera et défera les destins sans raison. Ça, c'est du sublime. À l'amoureux. Je dis Francis Flûte. Flûte. Je suis là, Peter Flûte, vous devez prendre sur vous le rôle de Thisbé. Qui est Thisbé? Un chevalier errant? C'est la dame que doit aimer Pyrame. Non, ne me faites pas jouer un rôle de femme. J'ai la barbe qui me vient. Mais c'est égal. Vous jouerez avec un masque. Et vous prendrez une voix aussi petite que vous voudrez. Laissez-moi jouer aussi Thisbé. Je prendrai une voix monstrueusement petite. Mon amour, chérie. Non. Vous devez jouer Pyrame et Flûte, vous Thisbé. Tom Snoot. Présent. Je suis là, Peter Quince. Vous, le père de Pyrame. Moi-même, le père de Thisbé. Snake, menuisier et le rôle du lion. Et voilà. J'espère une pièce bien distribuée. Avez-vous le rôle du lion par écrit? Si vous l'avez, je vous en prie, donnez-le-moi car je suis très lent à apprendre. Vous pouvez le faire en improvisation, car il n'y a que des rugissements. Laissez-moi jouer aussi le lion. Je rugirai si bien que cela réchauffera le cœur de tout le monde de m'entendre. Je rugirai si bien que cela fera dire au duc
Qu'ils rugissent encore. Qu'ils rugissent encore. Si vous rugissiez d'une façon trop terrifiante, vous iriez effrayer la duchesse et les dames, qui se mettraient à crier. Et ce sera assez pour nous faire pendre tous. Ça nous fait pendre tous. Je vous accorde, les amis, que si vous deviez faire peur aux dames et leur faire perdre l'esprit, il leur resterait juste assez de discernement pour nous faire pendre. Mais j'aggraverais si bien ma voix que je vous rugirais comme une colombe à la mamelle. Je vous rugirais comme si c'était un rossignol. Vous ne pouvez pas jouer un autre rôle que Pyram. Car Pyram est un homme de belle figure. Un homme accompli comme on en rencontre un jour d'été. Un homme tout à fait charmant. Un gentleman aussi. Vous ne pouvez pas ne pas jouer Pyram. Mais messieurs, voici vos rôles. Et je dois vous supplier, vous demander et vous prier de les apprendre par cœur. Pour demain soir. Rendez-vous au bois du palais, à 1 mile en dehors de la ville, au clair de lune. C'est là que nous allons répéter. Car si nous nous donnons rendez-vous en ville, nous serons traqués par les gens et nos idées seront découvertes. Dans l'intervalle, je vais établir une liste d'accessoires qui exige notre pièce. Et je vous en prie, ne me faites pas trop bon. Nous serons au rendez-vous. Et là, nous répéterons avec beaucoup d'obscénité. De courage. Faites des efforts, sachez tout par cœur. Adieu. Rendez-vous aux chaînes du Duc. Suffit. Tenez parole ou alors honte à vous. Eh bien, esprit, où allez-vous? Par collines et par vallons, traversant ronces et buissons, par les parcs et les enclos, traversant flammes et flots. Je vagabonde partout sur la terre, plus rapide que la lune en sa sphère. Je sers la reine des fées. Adieu, esprit Rustaud, il me faut m'en aller. Notre reine et tous ses elfes vont arriver. Le roi vient ici ce soir se divertir. Prends garde que la reine ne se montre à sa vue, car Oberon est extrêmement violent et courroucé, parce qu'elle a dans son cortège un petit garçon charmant, dérobé à un roi indien. Jamais elle n'eut plus délicieux enfant volé. Mais le jaloux Oberon voudrait faire de l'enfant un chevalier de son escorte pour parcourir les forêts sauvages. Mais elle retient de force ce petit garçon qu'elle aime. Le couronne de fleurs en fait toute sa joie. Désormais, ils ne se rencontrent jamais dans les prairies ou les bosquets, près d'une claire fontaine ou sous le miroitement d'un ciel pailleté d'étoiles, sans se quereller. Et tous leurs elfes de frayeur se glissent dans les cupules des glands pour s'y cacher. Mais n'êtes-vous pas cet esprit espiègle et malicieux qu'on appelle Hobgoblin? Celui qui effarouche les jeunes filles du village, écrème le lait et parfois détraque le moulin, et fait que la ménagère s'essouffle en vin à la baratte et parfois empêche la boisson de fermenter, égare les vagabonds de la nuit en riant de leur infortune. Mais ceux qui vous appellent gentils pocs, vous faites leur travail, vous leur portez bonheur. N'êtes-vous point celui-là? Tu dis vrai. Je suis ce joyeux vagabond de la nuit. Je bouffonne auprès d'Oberon et le fais sourire. Parfois, la vieille, la plus sage, me prend pour un tabouret à 3 pieds. Alors je m'esquive dessous son popotin et la voilà par terre qui s'écrie « Mes fesses !»
Et alors, toute la compagnie se tient les côtes et rit et jure qu'on n'a jamais passé une heure plus joyeuse. Mais place, la fée, voici Oberon qui vient. La fée, ma maîtresse, arrive. Je voudrais qu'il soit loin. Fâcheuse rencontre au clair de lune, orgueilleuse Titania. Quoi? Jaloux Oberon, j'ai abjuré ton lit et ta compagnie. Reste! Rebelle impétueuse, ne suis-je pas ton seigneur? Alors je dois être ta dame. Mais je sais que tu t'es enfui du pays des fées. Comment as-tu le front de chercher crédit auprès d'Hippolyta, sachant que je sais ton amour pour Thésée? Voilà les inventions que forge la jalousie. Et jamais, depuis l'éclosion du milieu de l'été, nous ne nous sommes rencontrés par vallons, collines, forêts ou prairies, près d'une fontaine pierreuse ou d'un ruisseau bordé d'ajoncs, sans que par tes querelles tu n'aies troublé nos jeux. De notre discorde, de notre dissension, nous en sommes les parents et l'origine. Corrigez cela. Cela dépend de vous. Mettez votre cœur en repos. Tout le pays des fées ne peut acheter de moi cet enfant. Sa mère était une fidèle de mon ordre. Et dans l'air épicé de l'Inde, la nuit, bien souvent elle fut mon amie à mes côtés. Mais elle était mortelle. Et de ce petit garçon elle est morte. Et par amour pour elle, j'élève ce petit garçon. Et par amour pour elle, je ne m'en séparerai pas. Combien de temps avez-vous l'intention de rester dans ce bois? Peut-être jusqu'au lendemain des noces de Thésée. Si vous voulez patiemment danser dans notre ronde et voir nos fêtes au clair de lune, venez avec nous. Sinon, fuyez-moi, et j'éviterai vos repères. Donne-moi ce garçon et j'irai avec toi. Ah, non! Pas pour tout ton royaume féerique. Ah, si je reste plus longtemps, nous nous fâcherons pour de bon. Eh bien, tu ne sortiras pas de ce bois sans que je t'ai tourmenté pour cet affront. Viens ici, mon gentil Puck. Te souviens-tu de ce jour où j'étais assis sur un promontoire et où j'entendis une sirène portée sur le dos d'un dauphin exhaler un souffle si doux et si harmonieux que la mer déchaînée s'apaisa, que certaines étoiles jaillirent hors de leur sphère pour entendre la chanson de cette fille des mers? Je m'en souviens. À cet instant, je le vis. Toi, tu ne pus le voir. Volant entre la lune froide et la terre, Cupidon tout armé. Pour cible, il prit une belle vestale trônant à l'Occident et décocha de son arc une flèche aussi vigoureusement que s'il voulait percer 100 000 cœurs. J'ai vu où est tombé le trait de Cupidon. Il est tombé sur une petite fleur d'Occident, auparavant d'un blanc de lait, désormais empourpré par la blessure de l'amour, et les vierges l'appellent pensée d'amour. Va me chercher cette fleur. Je t'en ai montré un jour la plante. Son sucre, déposé sur des paupières endormies, rendra tout homme ou toute femme follement idolâtre de la première créature qu'il verra. Va me chercher cette plante. Et sois de retour avant que le Léviathan ait pu nager une lieue. Je roulerai une ceinture autour de la terre en 40 minutes. Une fois que j'aurai ce sucre, j'observerai Titania endormie et j'en verserai la liqueur sur ses yeux. La première créature qu'elle verra, qu'elle soit lynx, ours, taureau, singe furteur, babouin affairé, elle la poursuivra avec l'âme de l'amour. Avant que je délivre sa vue de ce charme, ce que je peux faire avec une autre plante, je la forcerai à me livrer son page. Mais qu'il vient, je suis invisible, je vais surprendre leur entretien. Je ne t'aime pas! Donc ne me poursuis pas! Où sont Lysandre et la belle Hermia? Je veux tuer l'un! L'autre me tue.
Mais tu m'as dit qu'ils étaient enfuis dans ce bois. Et me voici aux abois dans ce bois parce que je ne peux pas retrouver mon Hermia. Pars, va-t'en, ne me suis plus. Vous m'attirez, aimant au cœur dur. Perdez votre pouvoir d'attirer, et je n'aurai plus le pouvoir de vous suivre. Est-ce que je cherche à vous séduire? Est-ce que je vous parle gentiment? Ou bien, est-ce que je vous ne dis pas avec la plus grande franchise que je ne vous aime pas et ne peux pas vous aimer? Eh bien moi, je ne vous en aime que davantage. Et Démétrius, je suis votre épagnolle. Plus vous me frappez, plus je me couche à vos pieds. Tentez-moi seulement comme votre épagnolle. Battez-moi, repoussez-moi, méprisez-moi, abandonnez-moi. Mais permettez-moi seulement, tout indigne que je sois, de vous suivre. Quelle place plus humble puis-je mendier dans votre amour que d'être traité comme vous traitez votre chien? Ah, ne tente pas trop la haine de mon esprit. Car je suis malade quand je te vois. Eh bien moi, je suis malade quand je ne te vois pas. C'est trop compromettre votre pudeur que de quitter la ville et de vous laisser aux mains de quelqu'un qui ne vous aime pas, de confier aux occasions de la nuit et aux mauvais conseils d'un lieu désert le riche trésor de votre virginité. Votre vertu est ma sauvegarde. Je vais te fuir et me cacher dans les forêts et t'abandonner à la merci des bêtes sauvages. La plus sauvage n'a pas un cœur comme le vôtre. Fuyez comme vous voudrez. La légende sera renversée. Apollon fuit et Diane donne la chasse. La colombe poursuit le griffon. La tendre biche se lance pour attraper le tigre. Et l'en dit-il qu'on c'est le courage qui fuit et la timidité qui poursuit? Je ne peux plus supporter tes paroles. Laisse-moi partir. Ou si tu me suis, sois assuré que je te ferai outrage dans ce bois. Hélas, au temple, à la ville, à la campagne, vous me faites outrage, Démétrius. Vos affronts jettent l'opprobre sur mon sexe. Nous ne pouvons pas nous battre comme les hommes par amour. Nous sommes faites pour être courtisées. Et ne fûmes pas faites pour courtiser. Je te suivrai, et je ferai un ciel de l'enfer, même en mourant de cette main que j'aime tant. Adieu, nymphe. Avant qu'il ait quitté ce bois, il recherchera ton amour. Et toi, tu le fuiras. Bienvenue, vagabond. As-tu la fleur? La voici. Donne-la-moi. Toi, prends-en un peu et cherche à travers le bois. Une charmante Athénienne était prise d'un jeune homme qui la dédaigne. Humecte-en ses yeux. Tu le reconnaîtras sans le costume d'Athénien. Fais cela avec soin, de sorte qu'il soit plus amoureux d'elle qu'elle n'était éprise de lui. Avant le premier chant du coq, retrouve-moi. Croyez-moi, monseigneur, votre serviteur vous obéira. Allons, à présent, une ronde et une chanson de fête. Puis, en un tiers de minute, allez-vous-en. Certains tuaient les vers rongeurs dans les boutons de rose musquée, d'autres tuèrent la bière aux chauves-souris et leur prendre leurs ailerons de cuir pour en faire des tuniques pour mes petits elfes. Maintenant, chantez pour m'endormir. Puis rendez-vous à vos travaux et laissez-moi me reposer. Oh, vous, ces bambouchetés à la langue double, hérissons épineux, ne venez pas. Triton, Orphée, n'infligez aucun trouble
berceuse. Berce, berce la berceuse. Berce la berceuse. Nul mal, nul tort, nul maléfice près de notre reine gracieuse. Bonne nuit, grâce à ta berceuse. Araignée filandière, hors d'ici. Fauchon à longues pattes, allez-vous-en. Noir escarpeau, n'approchez pas d'ici. Les mains ouvertes, ne sois pas malfaisant. Éloignez-vous d'elle. Mais qu'auprès d'elle, il reste une sentinelle. Tu verras, pour amour vrai, tu le prendras. Pour lui, d'amour, tu languiras. Lynx, chat, ours, taureau, sanglier au poil hérissé, ce qui paraîtra à tes yeux, à ton réveil, sera précieux. Même quelques monstres affreux. Oh, bel amour, mais vous êtes épuisé d'errer dans ce bois. Et à dire vrai, oui, je ne retrouve plus notre chemin, mais reposons-nous, belle Hermia, et attendons le réconfort du jour. Soit, Lysandre. Trouvez-vous un lit et moi je reposerai ma tête sur ce talus. Oh, un même gazon nous servira d'oreiller à tous deux. Un seul cœur, un seul lit, deux âmes, une seule foi. Non, bon Lysandre. Pour l'amour de moi, mon chéri, étendez-vous plus loin. Ne vous couchez pas si près. Ma douce, comprenez bien le sens de mon innocence. Quand parlent les amoureux, c'est à l'amour d'interpréter le sens. Je veux dire que mon cœur au vôtre est si bien lié que tous deux ne forment qu'un seul cœur. En me serrant près de vous, belle Hermia, je ne romps pas mon serment. Lysandre joue sur les mots fort joliment. Maudites soient mes manières et ma fierté, si Hermia voulait dire que Lysandre rompait son serment. Mais tendre ami, par amour et par courtoisie, étendez-vous plus loin, restez donc à l'écart. Et bonne nuit, tendre ami. Amen. Je dis amen à cette belle prière. Et que finisse ma vie quand finira ma fidélité. Voici mon lit. Bonne nuit, belle Hermia. Que le sommeil t'accorde tout ce repos. Que la moitié de ce souhait ferme les yeux de celui qui l'a exprimé. J'ai couru toute la forêt, mais d'Athénien n'ai pu trouver, sur les yeux de qui éprouver la vertu amoureuse de cette fleur. Nuit et silence. Il est là. Il porte le costume d'Athènes. C'est lui dont mon maître a dit qu'il méprisait la jeune Athénienne. Et ici, la jeune fille profondément endormie sur le sol humide et sale. Hein? Oh, jolie créature. Elle n'a pas osé se coucher près de ce sans-amour, ce bourreau de la courtoisie. Rustre, sur tes yeux je répands ce sortilège tout-puissant. Puisse l'amour à ton réveil chasser de tes yeux le sommeil. Éveille-toi quand je serai loin, car, Oberon, je te rejoins.
tes risques et périls. Moi, je vais partir seul. Je suis essoufflée de cette folle poursuite. Je prie, moi j'obtiens grâce. Oh, heureuse Hermia, où qu'elle se trouve. Moi, je suis laide. Comme un ours, car les bêtes que je rencontre se sauvent de frayeur. Aussi nul étonnement si Démétrius, comme devant un monstre, fuit ma présence. Quel perfide miroir trompeur m'a fait comparer mes yeux aux yeux étoilés de la belle Hermia. Mais qui est là? Lysandre? Même le seul? Mort? Ou endormi? Je ne vois ni sang ni blessure. Lysandre, cher Seigneur, si vous vivez, réveillez-vous. Oh, mais je traverserai le feu, ma douce. Par amour pour toi. Oh, transparente Helena, la nature a un pouvoir magique qui, à travers ton sein, me fait voir ton cœur. Bah, où est Démétrius? Oh, que ce nom abhorré est bien fait pour périr sous mon épée. Mais ne dites pas cela, Lysandre. Ne dites pas cela, enfin. Mais qu'importe s'il aime votre Hermia. Hermia vous aime toujours. Soyez donc satisfait. Satisfait? Avec Hermia? Oh non, j'ai regret de fastidieuse minute avec elle passée. Ce n'est pas Hermia que j'aime, mais Helena, qui n'échangerait un corbeau pour une colombe. Étant jeune, je n'étais pas mûr pour la raison, mais aujourd'hui, où je touche la cime de l'humaine lucidité, la raison devient le guide de ma volonté et me conduit vers vos yeux, où je parcours des histoires d'amour. Suis-je donc né pour cette acerbe moquerie? Quand ai-je de votre part mérité ce mépris? N'est-ce pas assez? N'est-ce pas assez, jeune homme, que jamais je n'ai pu, non, ni depuis ce jamais, mériter un doux regard de l'œil de Démétrius? Pouvait-il encore narguer mon impuissance? Vous m'outragez? En vérité, vous m'outragez par dérision d'ainsi me courtiser. Dieu, je dois avouer que je vous croyais un gentilhomme plus courtois. Qu'une femme, par un homme repoussé, soit par un autre insultée. Oh non. Bah, elle ne voit pas Hermia. Hermia, puisses-tu rester là à dormir et ne plus jamais t'approcher des arbres. Au secours! Lysandre, au secours! Il est impossible pour arracher ce serpent qui gronne sur ma poitrine! Hélas! Par pitié! Quel rêve était cela? Oh, Lysandre, regardez comme je tremble de peur! Lysandre? Quoi? Il n'est plus là? Lysandre! Seigneur! Quoi? Il ne m'entend pas? Parti? Pas un mot? Pas un bruit? Non, non, je le vois bien maintenant que vous n'êtes pas près de moi. Je le vois, que je meurs si je ne vous trouve pas immédiatement. Nous sommes tous réunis? Pile à l'heure, pile à l'heure. Et voici un endroit qui conviendra à merveille à notre répétition. Cette pelouse verte sera notre scène. Oh, ce buisson de Béthune, notre loge. Et nous allons mettre cela en action comme nous le jouerons dans pique. Peter Quills, Que dis-tu, brave bottom? il y a dans cette comédie de Pyram Thisbé des choses qui ne plairont jamais. D'abord, Pyram doit tirer son épée pour se tuer, et sa dames ne le supporteront pas. Que répondez-vous à cela? Qu'est-ce que je vais répondre à ça? Par Notre-Dame, elles auront une peur terrible. Pas du tout. J'ai un moyen de tout arranger. Écrivez-moi un prologue.
Et que le prologue ait l'air de dire que nous ne ferons aucun mal avec nos épées. Et pour qu'elles soient totalement rassurées, dites-leur que moi, Pyrrhane, je ne suis pas un pirate. Mais Bottom le boucher, ça leur enlèvera la peur. Bon, nous aurons ce prologue et il sera écrit en vers de 8 et de 6 syllabes. Non, mettez-en de plus. Écrivez-le en vers de 8 et de 8. Mais est-ce que les dames vont pas en bas à bas de Lyon? Non. Réfléchissez un peu. Amener un lion au milieu des dames est une chose tout à fait terrifiante. Car il n'y a pas de gibier à plumes plus redoutable que le lion. Et nous devrions y réfléchir à deux fois. Alors, et notre prologue doit dire que ce n'est pas un lion? Non. Il faut qu'on voit son visage à travers le cou du lion. Et qu'il dise: Mesdames, je vous demande, je vous supplie de ne pas avoir peur. Et là, qu'ils disent carrément qu'il est Snug le menuisier. Bon, on fera comme ça. Mais il y a deux choses difficiles. D'abord, un éclair de lune dans une salle. Car vous savez, Pyramétis B se rencontre au clair de lune. Mais question. Est-ce que la lune brillera la nuit où nous jouerons la pièce? Un calendrier. Trouvez-moi le clair de lune. Oui. Et oui, elle brille cette nuit-là. Nous n'aurons qu'à laisser la croisée de la fenêtre ouverte et la lune brillera par la croisée. Oui. Ou alors, quelqu'un doit venir avec une lanterne et un fagot d'épines et dire qu'il vient pour défigurer ou pour représenter la lune. Mais il y a autre chose. Nous devons avoir un mur dans la grande salle, car Pyramétis B dit l'histoire se paraît à travers la forme d'un mur. Mais on ne pourra jamais faire entrer un mur. Bien sûr. Qu'en dites-vous, Bottom? Il faut que l'un ou l'autre d'entre nous représente le mur et qu'il ait du plâtre ou de la taglesse sur lui pour signifier mur. Et qu'il mette ses doigts comme ça. Et à travers cette lézarde, Pyramétis B pour rechichoter. Eh, si on peut faire comme ça, tout va bien. Messieurs, répétez vos rôles. Pyram, vous commencez. Quand vous aurez dit votre tirade, entrez dans ce fourré et chacun fera de même au moment où c'est son tour. Quel rustique rusto avons-nous ici qui fanfaronne si près du berceau de la reine des fées? Quoi? Une pièce se prépare? Je serai spectateur. Peut-être aussi acteur si j'en vois l'occasion. Parlez, Pyram. Tisbé, avancez. Tisbé, les fleurs aux suaves senteurs odieuses. Odorantes. Aux suaves senteurs odorantes, comme ton souffle. Ma chère Tisbé chérie. Ma chère Tisbé chérie, mais écoute, une voix. Reste ici un moment. Reste ici un moment et bientôt je serai près de toi. De retour. Le plus étrange Pyram qu'on ait vu sur une scène. C'est à moi de parler maintenant? Oui, Pordy, c'est à vous. Car vous devez comprendre qu'il ne sort que pour voir un bruit qu'il a entendu et qu'il va revenir. Très radieux Pyram, au teint blanc comme lys, comme la rose rouge sur le noble églantier, alerte jouvenceau et damoiseau exquis, ô loyal comme un cheval jamais exténué, je te rejoins Pyram au tombeau de Nini. Tombeau de Ninus, l'ami. Oh, mais vous ne devez pas dire ça encore. Ça, c'est ce que vous répondez à Pyram. Vous démitez tout votre rôle à la fois, toutes vos répliques d'affilée. Pyram, entrez. Votre réplique est passée, c'est jamais exténué. Ô loyal comme un cheval jamais exténué. Oh, monstrueux! Oh, étrange! Oh, nous sommes ensorcelés! Prions, messieurs! Au secours! Vous danserez en rond. Je vous donne la chasse. Pourquoi se sauve-t-il? C'est une de leurs friponneries
Oh, Pocham, Dieu te bénisse, Dieu te bénisse, te voilà transfiguré. Ils veulent me faire tourner en bourrique, si possible. Mais je ne bougerai pas d'ici. Et je vais marcher de long en large et je vais chanter pour qu'ils entendent bien que je n'ai pas peur. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai. Je te plumerai la tête, je te plumerai la tête. Alouette, alouette. Je t'en prie, tendre mortel. Chante encore. Mon oreille est énamourée de ta voix. Et mon œil captive de ta forme. Et le pouvoir de ta beauté m'entraîne dès le premier regard à te dire, à te jurer que je t'aime. Il me semble, madame, que vous avez bien peu de raisons pour cela. Mais à dire la vérité, la raison et l'amour ne font guère bon ménage. C'est bien dommage que d'honnêtes voisins n'essaient pas d'en faire des amis. Voyez, je peux être piquant à l'occasion. Tu es aussi spirituel que tu es beau. Ni l'un ni l'autre. Mais si j'avais assez d'esprit pour sortir de ce bois, j'en aurais assez pour me tirer d'affaire. On ne désire pas sortir de ce bois. Que tu le veuilles ou non, ici tu resteras. Fleur des pois, toile d'araignée et phalène, graines de moutarde. Me voici. Où devons-nous aller? Soyez aimables et courtois envers ce gentilhomme. Sautiez dans ses promenades et gambadez devant ses yeux. Nourrissez-le d'abricots et de groseilles, de raisins pourpres, de figues vertes et de mûres. Inclinez-vous devant lui, mes elfes, et présentez-lui vos hommages. Salut, mortel. Salut. Je demande pardon à vos seigneuries de tout mon cœur. Le nom de votre seigneurie, je vous en prie? Toile d'araignée. Chère toile d'araignée, je serais heureux de faire plus ample connaissance avec vous. Si je me coupe un doigt, je prendrai la liberté de faire appel à vous. Votre nom, je vous en supplie? Graine de moutarde. Chère graine de moutarde, je connais bien votre souffrance. Votre famille m'a souvent fait monter les larmes aux yeux. Je serais heureux de faire plus ample connaissance avec vous. Votre nom, je vous en supplie? Fleur des pois. Fleur des pois. Chère Fleur des pois, je vous en prie, présentez mes respects à Madame Gousse, votre mère, et Monsieur Cosse, votre père. Allons, escortez-le. Conduisez-le à ma charmille. Enchaînez la langue de mon amour. Conduisez-le en silence. Je me demande si Titania s'est éveillée et ce qui en premier s'est offert à ses yeux qu'elle doit idolâtrer éperdument. Eh bien, oh l'esprit, quel désordre nocturne dans ce bosquet hanté. Ma maîtresse est amoureuse d'un monstre. Tout près de sa charmille, solitaire et sacrée, à son heure engourdie et somnolente, une équipe de lourdeaux, de frustres artisans qui travaillent pour gagner leur pain dans les échoppes d'Athènes, s'étaient réunis pour répéter une pièce prévue pour le jour nuptial du grand Thésée. Le balourd le plus écervelé de cette bande d'idiots qui représentait Pyrrhane dans leur spectacle quitta la scène et entra dans un fourré. Je profitai alors de l'occasion. Je plantai sur sa tête une caboche d'âne. Bientôt, lorsqu'il doit donner la réplique à Satisbé,
mon pitre s'avance. Quand tout à coup, comme par hasard, Titania s'éveilla et aussitôt aima un âne. Mais as-tu humecté les yeux de l'Athénien comme je t'ai ordonné de le faire? Je l'ai surpris endormi. Voilà également une affaire réglée. Et la jeune Athénienne était à côté de lui, de sorte qu'à son réveil, il n'a pu manquer de la voir. Mettons-nous à l'écart. Voici venir l'Athénien. C'est bien la femme, mais ce n'est pas l'homme. Pourquoi repoussez-vous celui qui vous aime tant? Déversez des paroles aussi cruelles sur votre cruel ennemi. Oh, pour l'instant, je ne fais que quereller, mais je devrais te traiter plus mal, car j'en ai peur, tu m'as donné sujet à t'injurier. Si tu as tué Lysandre dans son sommeil, baignant jusqu'aux chevilles dans le sang, plonge dans l'abîme et tue-moi également. Le soleil n'était pas aussi fidèle au jour qu'il ne l'était à moi. Se serait-il enfui, loin d'être bien endormi? C'est bien celui d'un assassiné. Et c'est ce que je suis. Le cœur transpercé par votre cruauté implacable. Quel rapport avec mon Lysandre? Où est-il? Ah bon, Démétrius, vas-tu me le donner? Ah, je donnerai plutôt sa carcasse à Mélinée. Va-t'en, chien! Va-t'en, roquet! Tu me fais franchir les bornes de la patience virginale! Tu l'as donc tué? Vous dépensez votre fureur sur une méprise. Je ne suis pas coupable d'avoir versé le sang de Lysandre. Et il n'est pas mort pour autant que je sache. Je t'en prie, dis-moi alors qu'il va bien. Et si je pouvais, qui gagnerais-je? Un privilège, ne plus jamais me revoir. Oh! Inutile de la poursuivre dans cette humeur farouche. Ainsi donc, je resterai ici un moment. La lourdeur du chagrin s'alourdit. De la dette que le sommeil ne lui a pas réglée. Qu'as-tu fait? Tu t'es trompé tout à fait. Tu as versé le suc d'amour sur la vue d'un amour vrai. De ta méprise doit s'en suivre un amour vrai que tu as changé et non un faux changé en vrai. C'est le destin qui a décidé. Pour un homme qui tient sa parole, 1 million l'a trahi, brisant serment sur serment. Va à travers le bois et cherche dans cette forêt. Cherche la charmante Helena. Elle a le teint pâle et le mal d'amour, car les soupirs d'amour coûtent cher aux jeunes sangs. Trouve quelque illusion pour l'amener ici. Pendant ce temps-là, je charmerai les yeux de celui-ci. Je pars, regarde comme je pars, plus vite que la flèche de l'arc du Tartare. Fleur de couleur pourprée pénètre la prunelle de ses yeux. Quand il verra son amoureuse, qu'elle brille tout aussi glorieuse que la Vénus dans les cieux. À ton réveil, si elle est près de toi, de te guérir, implore-la. Capitaine de notre compagnie des fées, Helena est ici tout près et le jeune homme, charmé par mon erreur, plaide pour obtenir ses faveurs. Verrons-nous leur stupide représentation? Dieu que ces mortels sont bouffons! Mettons-nous à l'écart. Le bruit qu'ils font va réveiller Démétrius.
Elena, Elena, Elena! Pourquoi pensez-vous que je vous courtise par mépris? Mépris et dérision ne s'expriment jamais par des larmes. Et quand je vous joue mon amour, je pleure. Vous poussez de plus en plus loin votre perfidie. Quand la vérité tue la vérité, c'est une guerre à la fois diabolique et sacrée. Vos protestations d'amour sont pour Hermia. Quoi? Vous voulez la quitter? Pesez un serment avec un autre serment et il ne pèse plus rien. Vos protestations d'amour pour elle et pour moi sur une balance placée seront d'un poids égal, aussi légère que rumeur mal fondée. Mais je n'avais pas de jugement lorsque je lui jurai mon amour. Oh, pas plus à mon sens qu'en ce moment où vous la quittez. Mais Démétrius, Laine, elle ne vous aime pas. Waouh! Hélène! Oh! Déesse, nymphe parfaite divine, à quoi mon amour vais-je comparer tes yeux? Le cristal même est boueux. Comme elles paraissent mûres, tes lèvres, ces cerises qui s'embrassent comme elles sont tentantes. Honte? Ou enfer? Maintenant je vois que vous êtes tous décidés à vous en prendre un mois pour vous divertir. Mais si vous étiez honnête et connaissiez la courtoisie, vous ne me feriez pas un tel affront. Cruel, Démétrius. Ne le soyez pas, car vous aimez Hermia, cela, vous savez que je le sais. Alors ici, de mon plein gré, de tout mon cœur et dans l'amour d'Hermia, je vous cède ma place. Laissez-moi le vôtre, dans celui d'Helena que j'aime, que j'aimerai jusqu'à la mort. Jamais railleurs n'ont gaspillé autant de vaines paroles. Lysandre, garde ton Hermia. Je n'en veux plus, car si je l'aimais jadis, tout cet amour n'est plus. Mon cœur ne fut chez elle qu'un hôte de passage. Et le voilà de retour chez lui, chez Helena, pour y rester. Ce n'est pas vrai. Ne dénigre pas la fidélité que tu ne connais pas, de peur qu'à tes dépens tu ne payes cher. Tiens, voici ton amour qui vient, c'est elle qui t'est chère. La sombre nuit qui enlève à l'œil son pouvoir rend l'oreille plus prompte à percevoir. Ce n'est pas mon œil, Lysandre, qui t'a trouvé. Mon oreille, je leur remercie, vers ta voix m'a guidée, mais pourquoi cruellement m'as-tu quitté ainsi? Pourquoi resterait-il celui que l'amour presse de partir? Quel amour pouvait presser Lysandre de me quitter? L'amour des luisantes qui ne lui permettait pas de rester. D'ailleurs, ne sais-tu pas que c'est la haine que je te porte qui m'a fait te quitter? Vous ne dites pas ce que vous pensez, cela ne se peut pas. Oh, vous voyez, elle fait partie de cette coalition. Maintenant je vois qu'ils se sont ligués tous les trois pour tramer ce jeu perfide qui m'outrage. Injurieuse Hermia, jeune fille ingrate, avez-vous conspiré? Avez-vous comploté avec eux pour me harceler de cette ignoble dérision? Vos paroles furieuses me frappent de stupeur. Je ne vous nargue pas, il me semble que c'est vous qui me narguez. Oh, n'est-ce pas vous qui avez poussé Lysandre comme pour me narguer avant mes yeux et mon visage? Vous qui avez incité votre autre amant, Démétrius, qui tout à l'heure encore me repoussait du pied, à m'appeler déesse, nymphe, divine, précieuse, céleste. Pourquoi dit-il cela à celle qu'il déteste? Et pourquoi donc Lysandre rejette-t-il votre amour dont son cœur est si riche pour m'offrir, ma foi, sa tendresse? Si ce n'est à votre instigation et avec votre accord. Mais qui puis-je si je ne suis pas aussi favorisée que vous, aussi entourée d'amour, aussi heureuse? Et si j'ai le malheur extrême d'aimer sans être aimée? Vous devriez m'en plaindre et non m'en mépriser. Je ne comprends pas ce que vous voulez dire. Oh oui, affectez un air grave. Échangez des clins d'œil quand j'ai le dos tourné. Faites des grimaces derrière mon dos. Poussez jusqu'au bout cette exquise plaisanterie. À bien mener, hein. Ce petit jeu restera dans les annales. Mais adieu. Tout ceci étant parti de ma faute. Et la mort, ou l'absence, me portera bientôt remède. Ah non, non, écoutez ma défense, Helena. Mais mon amour, ma vie,
Mon âme, belle Helena, restez. Oh, excellent. Ton ami ne la larguez pas ainsi. Si elle ne peut vous fléchir, moi je peux vous contraindre. Tu ne peux pas plus me contraindre qu'elle ne peut me fléchir. Tes menaces n'ont pas plus de force que ses faibles prières. Hélène, je t'aime. Sur ma vie, je t'aime. Je dis moi que je t'aime plus qu'il ne peut t'aimer. Oh, mais si tu dis cela, retirons-nous. Et prouve-le aussi. Vite, viens. Lisandre, à quoi t'ont tous... Non, non, il va faire son arrière, dégager. Fume-les comme s'il me poursuit, mais il viendra pas. Vous êtes en pleutre. Ah, lâche-moi, chatte, grosse, chose abjecte. Lâche-moi ou je vais te rejeter loin de moi comme un serpent. Mais pourquoi êtes-vous devenu si brutal? Changement est cela, mon tendre amour. Ton amour? Mais va-t'en, Morricone. Basané, va-t'en. Vous plaisantez, n'est-ce pas? Oui, sans doute, et vous aussi? Démétrius, je tiendrai parole. Ah, je voudrais avoir un contrat de votre main, car je vois bien qu'une faible main suffit à vous retenir. Je ne me fie pas à votre parole. Bah quoi? Devrais-je la frapper? La blesser, la tuer? Même si je la hais, je ne peux lui faire du mal. Et toi, n'aie plus d'espoir, de questions, de doutes. Rien n'est plus vrai, sois-en certaine que je te hais. Et j'aime les Hélas! Oh, escamoteuse, voleuse du bonheur, gangrène d'amour, quoi? Êtes-vous venue cette nuit me dérober le cœur de mon amour? Ah, vraiment, c'est admirable, hein? Êtes-vous sans vergogne, sans retenue, sans votre pudeur virginale? Ah, vraiment, vous voudriez arracher de véhémentes paroles à ma douce langue? Oh, mais quelle comédienne! Quelle marionnette! Marionnette, ah, c'est ça, c'est donc cela le jeu. Maintenant, je comprends qu'elle ait fait quelques comparaisons entre nos deux tailles. Oh, messieurs, même si vous vous moquez de moi, empêchez-la de me blesser, cette petite. Petite? Écoutez-la encore. Allez-vous-en, qu'est-ce qui vous retient? Un cœur insensé que je laisse ici derrière moi? Quoi, avec Lisandre? Bah, avec Démétrius. Elle ne vous fera pas de mal. Non, monsieur, elle ne fera rien, même si vous prenez son parti. Oh, quand elle est en colère, elle est rusée et teigneuse. C'était une vraie renarde quand on était à l'école. Et bien qu'elle soit toute menue, elle est féroce. Menue encore? Toujours petite et menue? Mais pourquoi acceptez-vous qu'elle me raille de cette manière? Oh, laissez-moi Allez, m'appeler! va-t'en, naine! Minuscule avorton, chien d'enchétive, grain de chapelet! Oh. Vous dépensez votre fureur sur une méprise. Vous mettez trop en peine pour des formes qui se moquent bien de vos services. Laisse-la tranquille. Ne parle plus d'Héléna. Ne prends plus son parti. Car si tu as seulement l'intention de lui manifester le moindre témoignage d'amour, tu le paieras. Mais elle ne me retient plus maintenant. Suis-moi si tu l'oses. Voyons qui de toi, qui de moi, a le plus de droit sur Helena. Te suivre? Non, je vais partir avec toi, côte à côte. Vous, ma petite demoiselle, toute cette confusion est à cause de vous. Non, ne partez pas. Je ne resterai pas un instant de plus en votre maudite compagnie. Vos mains sont trop rapides pour se bagarrer. Mais moi, j'ai des jambes plus longues pour me sauver. Je suis abasourdie et je ne sais quoi dire. Ah! Tu te trompes toujours ou bien tu commets tes friponneries exprès? Croyez-moi, moi des ombres, je me suis trompée. Ne m'avez-vous pas dit que je reconnaîtrais l'homme aux habits athéniens qu'il portait? Je suis content du tour de ces événements. Leur querelle est pour moi un divertissement. Mais tu vois que ces amants cherchent un lieu pour se battre. Dépêche-toi d'obscurcir la nuit. Hâte-toi, ne perds pas un instant. Nous pouvons terminer cette affaire avant le jour. Ici et là, je les conduis ici et là.
Puis les campagnes ont peur de moi, comme l'un conduit les ici et là. En voici venir. Où es-tu? Où es-tu? Où es-tu, orgueilleux Démétrius? Parle donc maintenant! Ici, scélérat, l'épée tirée, toute prête. Où es-tu? Ici, je suis à toi tout de suite! Suis-moi alors, sur un sol plus plat. Ici et là, ici et là. Sors! Parle encore! Fleur, lâche! Où as-tu fui? Dans un buisson? Où caches-tu ta tête? Parle! Tu lâches tes rodomontades aux étoiles, tu dis au buisson que tu cherches la guerre et tu ne viens pas. Viens, traître, viens ici, bambin, je vais te donner le fouet. C'est se déshonorer que de tirer l'épée contre toi. Eh bien, tu es là! Suis ma voix alors, nous verrons ailleurs si tu es un homme. Ici et là, ici et là. Il va toujours devant moi et me défie. Quand j'arrive à l'endroit où il appelle, il est déjà parti. Je vais me reposer un instant. Viens, tendre jour. Oh oh oh, lâche, où es-tu? Ah, affronte-moi si tu l'oses! Car je sais que tu cours devant moi, changeant toujours de place. Et n'ose pas faire front, ni me regarder en face. Où es-tu à présent? Viens ici, je suis là. Mais non! Tu te moques de moi? Tu vas le payer cher si jamais je revois ton visage en plein jour. Helena, où es-tu? Ô nuit accablante, ô longue et pénible nuit, abrège tes heures. Et toi, sommeil qui ferme parfois l'œil du chagrin, enlève-moi un instant à ma propre compagnie. Rien que 3. Allons, encore une. 2 de chaque sexe, font 4. Elle s'en vient triste et grognon. Cupidon est mauvais garçon de priver les pauvres femmes de leur raison. Jamais si accablée, jamais si malheureuse. Reposons-nous ici jusqu'au lever du jour. Le ciel protège Lysandre s'ils en viennent à se battre. Sol d'or profond, j'appliquerai sur ton œil 12 amours, un remède. Lorsque tu t'éveilleras, tu prendras une vraie joie à revoir les yeux de ta première amante. Et le dicton paysan bien connu, tout homme doit avoir son dû, à ton réveil s'accomplira. Jeannot sa Jeanne tombera, rien ne marchera de guingois, l'homme retrouvera sa jument, et tout ira bien. Allons, assieds-toi sur ce lit de fleurs, tandis que je caresse tes joues charmantes, que je pique des roses musquées sur ta tête soyeuse et lisse, et que j'embrasse tes belles longues oreilles, ma tendre joie. Où est Fleur des Pois? Me voici! Grattez-moi la tête, Fleur des Pois. Oui, Madame Toile d'Araignée? Me voici! Chère Madame Toile d'Araignée, prenez vos armes dans votre main et tuez-moi un bourdon aux hanches rouges sur la tête d'un chardon. Et rapportez-moi un sac de miel. D'accord. Où est Graine de Moutarde? Me voici.
semble que j'ai le visage prodigieusement poilu. Le poil me picote. Il faut que je me gratte. Dis-moi, mon doux amour, veux-tu entendre un peu de musique? J'ai une oreille assez musicale. Hi-ha, hi-ha. Écoutons passettes et claquettes. Ou bien dis-moi, mon doux amour, que désires-tu manger? Ma foi, un picotin. Je mâcherai bien de la bonne avoine sèche. Il me semble que j'ai grande envie d'une botte de foin. Rien de tel que du bon foin, du foin bien parfumé. J'ai une fée aventureuse qui ira fouiller le trésor de l'écureuil et te trouver des noisettes fraîches. Je préférais une poignée ou deux de pois sec. Mais je vous en prie, qu'aucun de vos gens ne me dérange. J'ai une inclinaison au sommeil qui me vient. Dors et je vais t'entourer dans mes bras. Mais fais partir dans toutes les directions. Vois-tu ce charmant spectacle? Je commence à avoir pitié de son engouement idolâtre, car l'ayant rencontré tout à l'heure derrière le bois, où elle cherchait des cadeaux agréables pour cet odieux bouffon, je l'ai morigénée et je me suis querellée avec elle. Je vais la délivrer. Vois comme tu avais coutume de voir, sois comme tu avais coutume d'être. Le bourgeon de Diane a sur la fleur de Cupidon cette influence et ce pouvoir béni. Maintenant, ma Titania, ma douce reine, éveillez-vous. Oh, mon Oberon! Oh, quelle vision j'ai eue! Oh! Il m'a semblé que j'étais amoureuse d'un âne! Il est là, votre amour. Oh, comment ces choses sont-elles survenues? Oh, que mes yeux abhorrent maintenant son visage! Silence, un moment. Puck, enlève cette tête. Titania, demandez votre musique et qu'elle frappe plus mortellement que le sommeil ordinaire les sens de ces cinq-là. Ah, musique, oh là, de la musique à ensorceler le sommeil. Que retentisse la musique. Venez, ma reine. Quand tu te réveilleras, vois avec tes propres yeux d'imbécile. Maintenant que toi et moi avons renoué notre amitié, demain, à minuit, nous danserons dans la maison du duc Thésée et la bénirons pour qu'elle connaisse toute prospérité. Là, les deux couples d'amants fidèles seront mariés dans l'allégresse générale. Eh oh! Eh oh, roi des ombres, écoute au lointain, j'entends l'alouette du matin. Hein? Allons, ma reine, dans un silence recueilli pour suivre l'ombre de la nuit. Nous pouvons encercler le monde plus vite que la lune vagabonde. Oh, mon Seigneur, dites-moi comment cette nuit j'ai pu me trouver ici endormie avec ces mortels sur le sol. Que l'un de vous aille chercher le garde forestier, car maintenant nos rites sont accomplis, et puisque nous sommes aux premières heures du jour, mon amour entendra la musique de mes lignées. Découplez les siens dans la vallée de l'Ouest, qu'on les lâche. Dépêchez-vous, vous dis-je, de trouver le forestier. Nous allons monter jusqu'au sommet de la montagne et écouter la musique confuse de la meute et de l'écho mêlé. Monseigneur, c'est ma fille qui dort ici. Voici Démétrius. Celui-ci est Lysandre. Et celle-ci, Héléna.
les Léna du vieux Nédar. Je m'étonne de les voir ici ensemble. Sans aucun doute, ils se sont levés de bonne heure pour célébrer les rites de mai. Et connaissant notre projet, ils sont venus ici honorer notre cérémonie. Mais parlez, Égée, n'est-ce pas aujourd'hui qu'Hermia doit faire connaître son choix? Si, monseigneur. Allez, dites aux chasseurs de les réveiller au son du corps. Bonjour, les amoureux. La Saint-Valentin est passée. Est-ce seulement aujourd'hui que ces oiseaux des bois commencent à s'accoupler? Pardon, monseigneur. Je vous en prie tous. Levez-vous. Je sais que vous êtes tous deux rivaux et ennemis. Mais quelle douce concorde dans le monde rend la haine si éloignée de la jalousie. Oh, monseigneur, je vous répondrai comme frappé de stupeur. À moitié réveillé, mais à moitié endormi. Mais je pense, quand j'ai voulu vous dire la vérité, que... Bah... Si, je sais. Je suis venu ici avec Hermia. Notre attention était de quitter Athènes. Assez! Assez! Monseigneur, vous en avez entendu assez. Je réclame la loi. La loi sur sa tête! Il voulait se sauver. Il voulait, Démétrius, nous escroquer, vous et moi. Vous de votre mariage. Et moi de mon consentement. De mon consentement qu'elle soit votre épouse. Monseigneur, la belle Héléna m'avait révélé leur fuite et leur dessein de venir ici dans ce bois. Et par fureur, je les ai suivis ici, la belle Héléna me suivant par amour. Maintenant, je la veux, je l'aime, je la désire, et lui sera jamais fidèle. Beaux amants, voilà une heureuse rencontre. La suite de ce récit, nous l'entendrons plus tard. Égée, je prévaudrai sur votre volonté. Car tout à l'heure, dans le temple, en même temps que nous, ces couples seront unis pour l'éternité. Comme la matinée est déjà un peu usée, notre projet de chasse sera mis de côté. Allez, en route pour Athènes, nous allons célébrer ces fêtes avec faste. Eh bien alors, nous sommes éveillés, suivons-le, et en chemin, racontons nos rêves. Quand ce sera à mon tour, appelez-moi et je répondrai. Ma réplique suivante vient après. Très beau Pyrame. Eh! Oh! Snoot! Flûte! Quince! Ils se sont sauvés d'ici et m'ont laissé endormi. J'ai fait un rêve. Ça dépasse le pouvoir de l'esprit humain de savoir quelle recette. Il me semble que j'avais... Mais personne ne peut dire quoi. Il me semble que j'étais... Mais l'homme n'est qu'un nouveau bariolé s'il prétend dire ce que j'étais. Je vais demander à Peter Quince d'écrire une ballade sur ce nom. Elle s'appellera Le songe de Bottom. Ouais.
Avez-vous envoyé quelqu'un chez Bottom? On n'a aucune nouvelle de lui. Sans nul doute, il a été emporté. S'il ne vient pas, la représentation est compromise. On ne continue pas, n'est-ce pas? Non, impossible. Il n'y a personne d'autre que lui dans tout Athènes pour interpréter Pyram. Oh non, il est tout simplement celui qui a le plus d'esprit de tous les artisans d'Athènes. Et le plus de présence aussi. Oh, c'est un parfait galant pour la douceur de la voix. Il faut dire un parangon. Un parfait galant. Dieu vous bénisse. C'est un pas grand-chose. Messieurs! Oh. Messieurs! Qu'est-ce qu'il y a? Messieurs! Messieurs! Le duc revient du temple et il y a 2 ou 3 seigneurs et dames qui se sont mariés avec lui. Notre pièce avait marché. Notre fortune à tous était faite. Oh, cher brave Bottom. Voilà qu'il a perdu un revenu de 6 pence par jour toute sa vie durant. Où sont mes petits gars? Oh, le plus brave des jours! L'heure la plus heureuse! Je vais vous raconter des prodiges. Mais ne me demandez pas ce que c'est. Car si je vous le dis, je ne suis pas un véritable Athénien. Je vous dirai tout, exactement comme ça s'est passé. Nous t'écoutons, cher Bottom! Rien du tout. Tout ce que j'ai à vous dire, c'est que le duc a dîné. Rassemblez vos costumes et au palais immédiatement. C'est étrange, mon Thésée, ce dont parlent ces amoureux. Plus étrange que vrai. Jamais je ne croirais ces vieilles et ces contes de fées. Les amoureux et les fous ont des cerveaux bouillants, des fantaisies visionnaires qui conçoivent plus de choses que la froide raison n'en perçoit. Mais toute l'histoire de cette nuit qu'ils nous ont racontée, et tout leur esprit transfiguré en même temps, tout cela manifeste plus que des visions imaginaires. Voici venir les amoureux, pleins de joie et de gaieté. Voici le programme. Voici la liste des programmes. Qui sont prêts? Choisissez celui que votre Altesse veut voir d'abord. La bataille des centaures chantée par un eunuque athénien au son de la harpe. Pas de ça! J'ai déjà raconté cela à mon amour pour la gloire de mon parent Hercule. Le soulèvement des bacchantes ivres déchirant le chantre de Thrace dans leur fureur. C'est un vieux sujet et qui fut représenté la dernière fois que je suis rentré de Thèbes, victorieux. Court tableau fastidieux montrant le jeune Pyram et son amour Thisbé, drôlerie très tragique. Drôle et tragique, fastidieux et court. C'est une pièce, monseigneur, longue de quelques 10 mots, mais il n'y a pas un seul mot juste, un seul comédien qui joue bien. Et tragique, monseigneur, elle est, car Pyram se tue. Ce qui, je dois l'avouer, lorsque je l'ai vue en répétition, m'a fait venir les larmes aux yeux. Nous allons l'entendre. Non, non, elle ne vaut rien. Rien du tout. Je veux entendre cette pièce. Faites-les entrer. Si nous vous déplaisons, c'est intentionnellement. Afin que vous pensiez que nous ne venons pas pour vous déplaire, mais montrer notre simple savoir-faire. Tel est de notre fin le vrai commencement. Considérez donc que nous venons avec mauvais esprit. Nous ne venons pas dans l'idée de vous contenter. Et pour votre plaisir, les comédiens sont prêts.
Ce que vous allez voir vous apprendra tout ce que vous pouvez savoir. Je me demande si le lion va parler. Un lion peut bien parler, monseigneur, quand il y a tant d'ânes qui le font. Le droit de la vacances. Dans cette integmède, pas un hasard obscur. Moi, dont le nom est Snoot, je représente un mur. Ce mur était percé, je voudrais qu'on le pense, d'un trou en forme de crevasse ou d'une fente, par où deux amants, Pyram et Satisfait, chuchotaient bien souvent dans le plus grand secret. Ce torchis, ce plâtre et cette pierre montrent en toute clarté que je suis bien ce mur. Et voici la crevasse à trotte et à sénestre, par où vont chuchoter les deux timides amants. Pyram s'approche du mur. Silence. Ô nuit, ô lugubre visage, ô nuit de couleur si noire, ô nuit qui toujours vient quand le jour cesse. Ô nuit, hélas, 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 je crains que Matisbé n'ait oublié sa promesse. Et toi, mur, ô suave, ô charmant mur, qui te dresse entre la terre de mon père et ma terre, toi, mur, ô suave, ô charmant mur, montre-moi ta force, que je jette un œil au travers. Mais que vois-je? Je ne vois pas Tisbé. Oh, méchant mur, par lequel je ne vois nulle félicité. Maudite soient tes pierres de m'avoir ainsi trompé. Le mur, il me semble, étant sensible, devrait riposter par les malédictions. Non, en vérité, ce n'est pas son tour. La réplique « m'avoir ainsi trompé » précède celle de Tisbé. Elle va entrer maintenant et je vais l'épier à travers le mur. Vous allez voir, ça va se passer exactement comme je vous ai dit. Oh là là! La voilà qui arrive. Oh mur, bien souvent tu as entendu mes plaintes, car de mon beau Tisbé, de mon beau Pyram et moi, tu nous séparais. Mes lèvres cerises ont souvent baisé tes pierres, cimentées par de la chaux, poils mêlés. Je vois une voix. Rendons-nous à la faute. Pour épier, si je vois le visage de ma Tisbé. Tisbé, Mon amour, c'est toi, je crois. crois ce que tu voudras, je suis ton amoureux et je te suis fidèle comme Limandre. Et moi comme Hélène, jusqu'à ce que les destins me tuent. Japhalus ne fut pas plus fidèle à Procrus. Aussi je suis pour toi, tel Saphalus pour Procrus. Oh, baise-moi par le trou de cet ignoble mur. Où sont tes lèvres? Je ne baise qu'un trou de mur. Au tombeau du Nini, veux-tu me retrouver? À la vie, à la mort, je m'y rends sans délai. Pour moi, le mur, mon rôle est terminé. Ayant fini, le mur n'a plus qu'à s'en aller. Ils peuvent passer pour excellents. C'est la pièce la plus idiote que j'ai jamais vue. Voici venir deux nobles bêtes, un homme et un lion. Vous, mesdames, vous dont le cœur si tendre a peur de la moindre souris trottant sur le parquet, peut-être pourriez-vous frissonner
et trembler face à un lion qui rugit dans sa fureur. Sachez alors que je ne suis que Snug, le menuisier, et que d'une lionne je ne suis pas née. Si en lion féroce j'étais venue ici, ce serait à coup sûr au péril de ma vie. Une bien répète, avec une bonne conscience. Ah, écoutons la lune. Cette lanterne de cornes représente la lune avec ses cornes. Et moi, l'homme que l'on voit dans la lune, tout ce que j'ai à dire est vous déclarer que cette lanterne est la lune et moi, l'homme dans la lune. Voici venir Tisbé. Voici le tombeau du vieux Nini. Où es-tu, mon amour? C'est nul. Ridicule. Douce lune, merci pour tes rayons solaires, merci lune de briller si fort dans ta sphère. Grâce à tes radieux, rougeoyants rayons dorés, j'espère apercevoir ma fidèle Tisbé. Mais arrête, ô douleur, regarde, ô pauvre cœur, quel est cet affreux malheur que voici? Ah, mon petit canard! Ton beau manteau taché de sang! C'est trop! Oh, vous, féroce furie, approchez! Venez, venez, destin, tranchez le fil et le filin. Triomphez! Écrasez! Concluez! Massacrez! Cette souffrance et la mort d'un ami cher parviendraient presque à attrister un homme. Oh, déçois mon cœur si j'ai pas pitié de cet homme. Oh, pourquoi créas-tu des lions, ô nature, puisqu'un lion a défloré mamie? Qui est? Oh, qui était la plus belle des créatures qui ait jamais vécu, chérie, aimée, souris. Hors du fourreau, toi, tourne mon épée, et viens tâter le téton de Pyram. Oui, le téton gauche, là où le cœur part. Aïe! Ainsi je meurs! Ainsi, me voilà mort! Me voilà parti. Lune, prends ton envol. Et maintenant, mère. Avec le secours d'un chirurgien, il pourrait peut-être guérir. Et s'avérer être un âne. Et mon amour, tu dors? Et quoi, mon pigeon mort? Mais debout, Pyram, debout! Parle! Parle! Plus un mot? Mort! Mort! Un tombeau recouvrira tes yeux si doux. Ces lèvres de lys, ce nez cerise, ne sont plus maintenant. Oh, gémissez amant. Comme des poireaux, ses yeux étaient verts. Langue, plus un mot. Viens, viens, ma fidèle épée. Viens, lame, et plonge dans mon sein. Adieu, mes amis. Ainsi Tisbé est fini. Adieu, adieu, adieu. Il ne reste plus en vie que le lion et l'éclair de lune pour enterrer
vous avons offensé. Pensez alors, et tout est réparé, qu'ici vous n'avez fait que sommeiller lorsque ces visions vous apparaissaient. Et ce thème, faible et vain, qui ne crée guère qu'un rêve, gentil spectateur, ne le blâmez pas. Pardon, nous ferons mieux la prochaine fois. Aussi vrai que je suis un honnête Puck, si nous avons la chance imméritée d'échapper à vos sifflets de serpent, nous vous consolerons avant longtemps. Sinon, traitez Puck de menteur. À tous, bonne nuit de tout cœur. Si nous sommes amis, applaudissez très fort, et Puck saura réparer ses torts.